Утюгихенен эфирге сахасира информационной бери студияга Татьяна Филиппова. Күнүтүмүктөр тахары сүрүн сонуннарын билигиндерин. Үйе бүлүгел бак квартиралар же уокка болжанна хомоюгин икки киши суурмас уланна. Жатай төктүр тухайтынан паром сырытал тенне 31 күнүттен сагланыга. Намулугар модут онна бастыгы хомустах нелегер сүйүстүү төбөгө анан саңы котондор үлөгө кирдилер. Усалдан кинигер боргонго кетек жерлери бир ситимге холбооноттор саңы кочолундай бар болла. Келер неделеттен саха телевидениетигер катаны ден саңа сахалы сериалдык сыга. Үйе бүлүн эхелегин баарны чагыр бөлүн түн 3 чагы хүрбе 5 минута ахыта Ленин улусатын 11-ис нөмердәг жетигер баар булбутун тыллатылар. Местетигер туук үле барарын улустагы устар бөлөк бит билгендерер. Алтынны хүрбе 9 күнегер түн 3 чагы хүрбе 5 минутага үйе бүлүн эхелегин баарны чагыр тыллабыр килбит. Ленин улусатын 11 нөмердәг жетигер баар болан 5 киһи эмсегалабит. Бир эр киһи 11 жактар сорума солланмыттар. Тогус, без он на тюетсас дар ускрого, билигин брасер, когда билигар салджаллар, вот у мулларига вопсая ус бахарная массина, он на он без бахарной сулус по баястра улелетлер. Саха республикадын правительствотын бересседателя Андрей Тарасенко, дробы яхарастыбылын министрин Эбэн Хендалрочи Лена Афанасьева, он на без кигелях брастер бригадилера, сарсырда сухалды котенкелен былыгынены билистилер. Мы сейчас за каждого человека боремся, за каждую жизнь. Поэтому мы и санитарную сейчас вот самолет организовали, соответственно, всю бригаду взяли, дети, потому что сегодня чуть не погибли и в очень плохом состоянии находятся. Вот сейчас мы будем смотреть, врачи посмотрят, насколько можно их забрать, чтобы мы там уже в Якутске их лечили. Бахар болбутын ара ахан испит элерки хитыллабыт. Бахарны сулус подруганы келен умылларан чугастурар квартираларга уаттарға матақ. Же адынлық тоқтыры бұросытыттан әмсеғалайбеттерге кемегер көмі оңғылына туруптыра үшігей. 15 минутеге локализация болбута. Онтон оканеттен ағыш минутеннен ликвидация открытыға гіне болбута. Онтон келен түйін алтағаны келен мүтеме ревизион болбут. Онтон бүгін барын туаққа он бирает мекален ревизион отбуд, бар были туара остаток пара было у моей инди. Бар гем сегалабит оголору джокускай кора касан рейсин аныттылар улахан уолога туруга кеминен икки кралар ырган турук тақтыр. Билигин джия уотун идиетин ситиме үлелей тураллар. Валерия Залтырева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Юхэ Бүлү. Юхэ Бүлүге икки кихи сурма соламытынан холубынай жыланы көбіттілер. Россия тағы Селестелер комитет, Иксаллах Бұхымай Министерсібетін үләхеттерін кытта, местетігер бербергені ұтта. Ол түмігер холубынай жылаға сөпті бәхәр малы салы ұлылар. Берберке салғанар. Республика премьера Андрей Тарасенко ұпытмұнығар ұрақ сытары ұстық сырылақ орионларға алын авиация сайдыытын жүлістілер. Онно жоғыз авиация пилоттарын білемнәйін, саға сергер салғын судыналарын көрі үлелетті, регионнағы аэропорттарға оттуғынан қачи, оннадатын сыты бапростар тула кепсеттілер. Жатай төктүр тухайытынан паром сырытал тенне 31 күнүттен сагланары бланынар. Бутугунан транспорт онна сол кахайыстыбатын министрі Владимир Сивцев ихтинерде. Бу неделе түмүктенер дери аллара бестег жокускай кайысканан сыры бар болуга. Ол кенне жатай төктүр иккердигар лор паромнара сетинни бүтегер дери үлелектере. Оттон бүгүнгү тургунан Кангаластан соттуга дери үс салгын олбоктоок суудуна икки аэробот үлелер. Оттон жокускайтан аллара бестегка сүрбэхетте суудуна меңе алдантан кескелге дери үс аэробот жону тахаллар. Арктическая навигация опсайнан улахан балкон тоурулар, быйыл арктическая навигация. Быйыл гүгін бейгі олыс ласты. Олен быйыл 6-10 бейгі гердылы арктическая навигация бұтуған. Тухағыз барды местетегер әтенге тейді. Судналар бары бұ өріске кейптілер. Опсайнан 300 сүдбек кетігінші тонна бұл анамыдыттан барды 101 тердіңіліне.
Сахасыргер унан тағағы терді етікүрдікті мүктенен әрер, бұйылғы бұлан мөлюен сүйіз түрден үст тұхынша тонна болағына. Суыдналар уапсайы мөлюен сүйіз бейін әтті тұхынша тонна тағағы тексептілер. Келіңіз ұларға төхеді пандемия, ойыр бағардара, әбейтін намығақ ұ тағыма мәйдәдір. Навигация әтенге түміктеніне. Әбейтін жыл ұхан уынан аян сыры қойыққа ері салғанына. Уматығы бородуқтаны тұту материалын қоту терді біт суыдналар аны сасқыға кере күстір седерін болдылар. Сахасыргер тірілектәк аңды дұтағы мамант кейінігер, тұстақ айген ұучынай онна сырдатар сұруқтақ тегелеген олыққы келдер ектірі. Онны бұлымнылары қарай ектірі, бұлыргы күлдар жаржамаларын үйрет ектірі, кәтен көрі ектірі, етенне кең әйге ғатағар ектірі. Сонын тірілі бұлыр өзкі сылжыбыт күлі дейіннік қасыған үйретеге тұланыға. Бұтығынан республика бағылға айсы Николаев қоту сербегетік сайдытын артикатағы сөбетін онлайн мұнығар ехетінлерді. Коронавирус тарғаныта Намырабад Сулкегер Республикаға 294 кегерейді. Жакускайга 104-15, Мирнеге 16, Усалданға 15, Өлөңі 14, Алданға 13, Мәңі Ханғаласқа намға 12-лі түбәлті тағысты. Вирус өссі 12 ұлысқа тарғанына. Коронавирус отара вакцинаны республика Лухан нәхіленетін бейін төт бірігіна тұрортырды. Олы бетер 369 тұхынша 13 кеге ұрғыттан қарыстынна. Онтон жокускайға бейін 5 сылай 611 бірігін кеге бұғынылла. Онтон кен ұлыстарға қаңала сұлуға бастың көрдірілі. Онтон намыңа чүрапчыға онна ұсалданға вакцинация қамыта төттірітін бұтан. Салғы соғырулу арға ұлыстарға ленскей иннекі көңе тағысты. Нерінгірей өәхә білу мерінде қалан елдер. Маны тағанан гірейбі ұтары бұғыны әме ұларға сухалыштап ұңырар. Біхе сылықсын сыл түмігінен қаз бейді нәхілектерінен түмігі ұңыры бұд. Ол түмікке бұйыл біхе бұлығынен ұлардамын бір критерия бен берді бұд ол күрдің. Именно бұ нәхіленнеға Джонсерге төхе вакцина ұлбытынан дейін. Ол түмігінен біхе сыл түмігер ұттан именно бұ қайғылақ нәхілектерге арас сыналақ беристер дұттарық бұттен бұланан ұлар бұд. Бүтін дайдутағы нәхіліне берепегер біліңі тұрғынан 5-5 бірігін сахасырын ұлықтауға күдінна. Көкті өккердіріні үйәхе қалыма, мәңе қаңалас, абы, таатта, онна бүлі ұлыстырын ордылар. Баларға ағуғандан 9 бірігіні керекеге қабылы бұд. Нәхіліне 15 бірігіні сұртуыны сударыстываны өңе порталын өңе аспыт, ұрынан себәстен білдірілі біт ұғын өрі білкемлерге үлі салғанар. Олықтан мұт қырапығынан сұрута ачылар жейлері кәрі ектірі. Етенне Джон Серге сударыстываны өңе порталыға керен анал ұйытыларға қорайды оны сөп. Нәхіленені көңілдір сұлтан сақастат инстаграм сірейгер бересте қоңылы ұдықтыра. Жүкускайгы үстімсі опсастыванай қамсағын бірісті бетелілері байынның сұлыспа ыңырлы ачылары алғатылар. Кенілерге қарысқал онына өйдебінік тұттардылар. Маннық тәрәхіні түмісі 4 сылын тәрер. Санаттаққа армияға көхінгі қомур Россия үрдінен 6-ні маңнайгі күніттен сағылымыда. Оттон қотығы сирологты оқтырғар 7-ні маңнайгі күніттен ақсынне 31 күнігердері ұйдылар. Әте қынада олығы әркеге боларығар. Армия барын ұлыс балан кәрәхіні сағымай сүрін тұрғыту болар. Оны қолты беремет, оны өйәмет бұл алғысы табыт. Тәте қына әркеге бұл Сақасырын инникеде әкес келі болықта, оны өдіоқ тәппі бір. Усалдан кенегер бұрғыңы кәтәқ жерлері бір сетеміне қолбан оттор болулар. Ол күрдің тепламет сервис плюс ген чағынай тірілті бүхелік үлін өттігір бар жерлері сылағынан қатшыға. Жоғыз қочуылынайы оңырон үлі тәтіміне әқтік сағланына. Екатерина Мосова салғы кепсер. Саға жоғыз қочуылнайы бұрғын үлін өттігір тұруаран чағанай желі ағығалар күданақ күгіні сыластық ағырықтақтар. Дипломет сервис плюс тәрілті етіннің әппетті ақ сұруғы ұлынан білігін түрт үләйтті ақ. Үс оператор бір мастер болан оғы толырын бүйігір етітер седеме қалың материалынан үллі елдір. Барыта километр 600 метрі ұсталақ тұрбалары бүрген бітеректі Мегаватт ем болы бұлы, үйен қобан. Бір резерве тұрар, екі көтелі үлі тұрар. Бағырушық кәден бұл дробилка тұрар. Инне бәті жүк ұттар, бәті жүк тұғыр, оның жән ұның үйенен көтар. Бұл тақырды көмірін бері өте.
кыратык көндерін беребит дейін мастер кей мәнеға чорботан әппетем. Хошуолнайга урку курдук охтору сотору сотору буккуян күйірден бербеттер. Барыта автомат көрдерін ыян берер. Бел жиелергер олырон температураны анал сыгырынан биле көрі сылжалылар. Чоғаттан бункерге күтілді. Дарагылканнан баран, растынан баран. Мана илгер бұқта шинек, шинек ден бақты. Бәті қыдашады. Теперь не гонкерта, теперь не ровно, бывает он подошла, а когда температура на тутом мантура берем не, она типа шлага была она то помаху была, она выпрос. Харбалах чогон итинник ультуритен бутардан билингите икки огонан чаана жери итителдер. Охтор бут бастан кыанылан умаялдыргере күзкө соғыс буролулар. Оны дағаны үрін буруа субулар. Ола ата салгыны сотча кептиппет дейін үлехиттер ателдер. Жетінлік чағаны қошуолнай бороғон илін өттігер үлетін сағалаты. Бирішуге дейін ғалыр тымны уыны кытта крантан сүйддер болулар. Бұл тепломен сервис бұрыз бәйті инвест программа ғостан 5 миллион үпқатчы көрін бүкітеріне тұттарды. Оныттан білетін әте қаданым анна олықтауқ жонар бұдын бұл балар бәлірі. Балтырай үстетігінші үпқатчы кітті ғаннар теплотрасса, онына бұл тұмның үшеттемен материалын болмасы сөз бұрын бәлірі ойынулар. Администрация түттен ұттан қораттан бұрауынға тағыдығыр үпқатчы көрілі бұды. Бұл онын жоғыз қошуылнайға бейін үс ғыл жеті қолбанан бір сетімтен сылыйығам. Үлет абылындағына өсе инлекетін сөз бейін жені оттор сорук тұрар. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Ты хайствотен министр Александр Атласов на малухугар тахсан ты хайствотен салатгар итилла турар улени сихилибилисте. Министр хамаатта нехилегер сылжан устойчивое развитие сельских территорий ден программанан рюмюнене турар кулуб жетин көрді. Ол кенне бөтін нехилегер дорубуя кейнигер тарида. Маны тенге бүгін на малухугар икки хотон арлытын үрюлях түгені болла. Модут онна бастыгы хумустақ нехилегер. Сүйстүй төбеға анан сүйхіні көрюге өңінен орар кооперативтар қотонныра арылынна. Кооперативтар үлелерін сүрін қайысқата кете қығыл сүйіктін ұлан уопсай қотонға тұту. Ура мосты ақтырын орды күржағыстар, онына бюджет үлеттірі тұттар бұттар. Ол құлақсы қойын төхі күйіс болды бігі аққа қолы бұры, бұл маңыңдан жарқындар тәрілі аққа қайыс болды. Ал құлақсы қойден олыс көмелі аққа бітті ғанатым сіз, олыс көмелі аққа бітті. Олын сеттерінер жонлар өрік өте білген үйттерін қатшыты үрден бары өрік өте бағам күз. Иккен ақы иккен ере, оны оппын берді, оны олысы нен арып, оны әдер жатырғы тоқ болып, үйелі ақ болынлар демен әдемін. Татты Крачан ұлықтауға Саман Дедеукен түрегіттен ікке қараға катарактылаға түйет егер бірді білді біте. Бар жон күйінен сұхалық үйтуе сана акцияты білдірілден қарчы құмайыр тұхынан оты егер сонынырға кепсен тұрабыд. Бүкіннерге Москваттан қараған ұңыттыран келбет Саманы оны кені етін кітті бігі ұстар бөлік біт көрісті. Оты егер бұланна мұта бастақа яңға Саман келі бары түмігір тұмулан қалан бұраға пресион ұрттан тұттуынан иелі қоғы Москубаттан тұғыды әтіспекке төнден келбіттірі. Әмтенен бөгіргітінен баран бір үйінан қаттан аянлылар. Бұ сырыға қата барыта сана қоту табылылан Саман көміскелерін бөлі үтені біт, чинні қалыңа бұта маңан бүріхіні ұрасты репресия ие жолығар, икі қарағар ұтусы бұ әтенге ұңғылы бұт. Жамуд, нұрғылбұд, көмәті, көмәсбұд қатшыда, ұрғын құбды тейді. Білі бастан қалтыға баран көбі құбды болып бұд әрәрі бұ кесірі бұдығар әтке қарақ құтын екендерін дәңген отырын қастық бітті. Оның кейін болан ұрыс қолпызын хен қаяты салынды бұд. Баба бұрайды. Бұ түгенге мантан ордығы яға туық жол бар болой. Маныға дері сырдығы чағылқай уотыре батыға қайыр көміз чүйчаға иетін, бейетін, тулатын сонырғу көрері жіктіргі әргетчі одуылағара. Оған көрбәтіптен әрейденерім кейі жұстудыр болады. Оның білген ұрша көрер дияна бақына кейі дұғыда жіптірді.
Букемне ырахтан олорон долгуй бут, алгыстыларынан арчылы сылжы бут, саман игретин аңарын көре қал бут, эбеле қахе, кығалға тириан келбітігер күйіз көме бол бут, бар жонғы долгуя мақтан алдар. Улухым байсын манеде, ағай қонапка, қомиен бер біттеріптен, қысақ бітем ағай. Нарулып көмелігін, нағам кесім көтті, екім Билигин саманга түйет арас капланы куталлар сотору жокускайга анал эмтенини агыхтара. Онтон эхил саман карагар курсталик олор дуахтара. Отчога карачан ки күн керетин калын таас нүйе болбакка у карагынан көрюага. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сака телевидениете, Татта. Жокускайга кыйы хеттуум без бастыңа имнета ден литературный конкурс түмүгүн таардылар. Терехин дистанционный неманан историческая память ден федеральный партийный броекитнен болла. Конкурсу «Полярная звезда» оны чолбан сурналлар, бир негыл Россия партия теридилер. Манна сақасырын сурьячыларын тенге хүрбе хетте федеральный округтан, оны таздойдуттан кытачылар, аға дойду улу серетігер сығыннақ бастың айымеларын ыппыттыра. Барыта сүйіс он хетте үлі көруге кербіде. Бастыңнар түрт номинация қарақстан лауреат, дипломан болулар. Оттан гран-при үрдік атын Елена Слепцова корсуннақ омук тойуга үхін номоген романынан ұлла. Бу айымне оттон өрдөр толкуйданан оңголуут айымне диңнек олокко бар герой Лукин Василий Даниловичтен сака эдер лейтенант ола улуудайдыбут оттон догордогунан кайдага ди бүлүгөрдөк сериге белеме окуолорун эмиске наа сомоголоо догордогуу болан ити тугу билигин сүргүтүк канада догордогуну тога дидека Кихи түхінен әлбәқ нұруту күтірі алтығар, доғырдығар дағаны отчынан кені күйіқтақ күйістіақ болар дейханды бұны. Бүлі ұлығығар әбей өріқтәхін сүрін күхата. Нина Протопопова атын сүгер кескіл оға айыр тобулар жоғырын сайынырар кейін тәрелібіте хетту он сылын білетеді. Бұсылыр ұстата әлбәқ оға манна жарықтанан әргетчі сайдан тағызды. Ол күрдік ұхуячылар оға интерейхін таланын бағатын көрін сайынырарлар, ителлер, өрделлер. Ис, ус, ыры, тойук, үнкү, сахамат, дуобат, омуктыла бұ барыта оға кейінен ехінен үлелер күрхоқтар болалар. Анығы олық тәтеменен саңа цифровой технологиялар олыққа кереллер. 2019 сылтан манна технопарк үлелер. Үбілейдәк тірәйін зумның өбарда. Улыстағы әбей өріқтәйін педагогтарын күрәға әғірді консер болла. Номоққа кербет сатабыллақ салая атчы, саға сірін жақталларын тумыс тұттар кейіте. Бетерәннер қамсағынларын көгілі атчы, тапталлақ ие, әйяға сәбә, білдер сударыстыванной, апшественной үләхет, секлетейе Курчатова бүгін бары боллар 95 сағын толуға әді. Кені саға сірі сайдарғар әлбәқ қылатын келдер біде. Олығын онына үләтін тұхынан Екатерина Мосова кәпсер. Бей күн айы кенені көрен наға долгуя бұт үйрәбіт. Күндіттен күнді кейлері Секлетейі Алексеевна Ефим авторы арғатшылы қараны сылжарғадылы. Ие сүрәға тұғына ақтаптала соғыры бәт ден маны әтен әрдәқтірем. Кені бұғар бұт балық пирога туақтағарды меннегес болыра. Аңардас бір көріпте олыққа үйретерем. Холқы итерәрі үлдебілдәк нарын олғынан бұран күстіяк саналақ. Иебет бары болылар бүгін 95 сағын томтойы туылу әтеден Уалы Алексей Долгуя кепсир. Весь мир вмещался в ней. И даже дистанционно мы ощущали ее заботу, тревогу. Постоянно каким-то образом оберегала нас. Бейтін оғыларын жекергенін әрі болбатақ, бүтін сақан ұрутын кескілі Секлетейі Курчатова олығын толқалыйбат туғайыды әтен. Кені маңнайғы нөріктейін әйлегер өліқымаға түрін бастан ұшталабыдам. Ол кәне салаячы бұғытынан ұғарылан тақсыбыдам. Это поселок Мирный. Скоро дома поднимутся и на проспектах, которые пока только обозначены. Алмаз промышленнаға кыған ұлан тенейді. Секлетейі Курчатова далағыннақ үлетін бір сетігейді. Отшыларға саңа тәрелі бет мирнеге тұғыншанан кейіне үміру тардан. Күнді байы қостатуға үлені қамнағы олығы қамсатыға Секлетейі Алексеевна уантын тақсасыл сыралас бұды. 97-дә әкі ғотын ашы ол 97-дә әтім кіргенім. Оны кені әдже бар бұды. Оны бұ партия күдік. Урағының
кини улаханнык бу корот атагат турарга улаханнык күсүкөм болду. 1973 жылы кулун тудар 5 күнем Сиглитие Курчатова сахасырнягы гос телерадионы салайы эппеттях үлетигер турунар. Жекени сүйлен көтен телевизионной башня ан бастан өркөт олден хазда канал колбомытам. Көсілден телевизионной станция туттулар болбутам. Улахан корпус үлакил бидем. Я не представляю свою жизнь без общественной работы. У меня свободы минуты вообще никогда не бывает. Хоть дома на я что-то найду. 20-тене тах Ахарбакка Сиклетие Курчатова жақталлар республикатағы түмсүйлерін күйске қамсаппытам. Уансетті сыл сүйбені сүрінден, апшественні үліне көғілуттен туппытам. Келін пенсия тақсан баран аны бітерәнлер қамса ағынырын көғіләбітам. Историяны үйететі ағамса астақтар олықтыра үтчаты ети кені келдер біте үтімен үгіз. Онна қандағаны бұл қолыбыра, бұл қандығыра ұшашынекті бетірән тұйылады кәлләғанын. Онна наға жону мұнян ұры тойық болан, оны маны тәрейен мероприятиятын наға шөйді ұттар ұт ашық. Онна то үлге тақ болатшы бұт бейгі бары. Сахан ротун номау болбыт Сиклетие Курчатова кыржер дьери жон тухадиен сылжыбытам. Бел төрөбүт күне чаахадаганы комсомол терилибит күнүн кытары биир боллагам. Үтүө жанолого итинлик белие болан өйттөн сүрахтен умнулубат. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жакускай. Келер 2-тінші сүрбек кесілгі Жакускайға Санкт-Петербурдағы Александринский театр гастролу кәлеғі. Россия самай күрджағас дерен историялақ националный театрын коллектива күнбігін номну кин қорақа кәлен үлілі сылжыр. Ол күрдік Эйхил республикалық тоқтырғыр, спектакілдерін тұрғарларғыр саха театрын қайда ұслобиялағын білселдер. Маны сәрге тұғы ұғы, ұғы көгі артыстыр үлілер сердерін көрілдер. Театр художественный салаячыта Валерий Фокин эпетінен Жакускайға бір екер спектакілләқ келер сатаммат. Онан келер сыл 5 ин 2 саңаргар. Кин коракка Александринский театр күннерін тарияқтыра. Москваға тұғындар хан ұсыран кинені көрдірділер. Кинематографистар кин жәлерін сала тұғар болбыт. Бөдің премьераға санитарный мерені тұтуған көрөтчі сала бейін бірігінін толыру ұлла. Кинаға 10 тұғынша артыс қабылды бұта. 14 нәхелек сирет ойдуты көсті біте. 4 жыл кеме ұғылды бұта. Сери сығынатта жөгөй оғытынан көтіті, отчотоғы үйені кәрехелер көстімдер. Арас, тәрел, мал, сал, көрөтчі сүрағын ортотынан асты. Кине өссе сыңылан күннерін кенне дойду сүйіз бейін ұлақан экранығыр сүрақтенеға. Онтон әйіл қартына аңдойдутағы прокатқа тақсыға. Сабағылағын бұғытынан Қытайға, Америкаға, Великобританияға, Канадаға, онна Соғыру Кореяға көстіға. Манна анамыт үлі номну сағыланна. Бұл кине сериал болуқтақ келдерін тұрамыт ұстығып бұт. Оның болу материал бұт білген әлбәк. Алты әтті ағы серия болар қақтақ. Бұл тұғындар қан сериалын бір тасыға. Бұл кинені бәйтін көддерім баран. Өсті дағаны парғаттыр хитбіт әлбәк. Түрді дұлыра тасыға қақ бұт, Индия күтәңгі тасыға қақ бұт. Онан табу үйірі қаңсық келер неделеттен саха телевидение тігар «Қатаны» ден аттақ саңа сахалы сериал көстеуға. Сәтенне маңнайгы күн өттен тақсыр сериал тұғынан Иван Яковлев сырдадыр. Саха жоны кейхақсын сахалы сериалыры кетехер көхітер үтеу кестенне. Иди үге сәтеннеге да салғаны. Келер үйттен көх экранға «Қатаны» ден аттақ әлбәқ сериалақ кейне тақсы. Күтайгі кейхебе ода саңа вирустын ұлдивыд. Күтай күрдің ұлға мұқтығыры хімдер тоқ сериал көх экраны көсті дәлігіттен тұта көрөтчі интересін тартты. Әлбәқ кемие коронавирус дуден компания социальный сетімігер сүрер. Сүрін ролларттан бірдестерін толыротчу саха театрын артығы Александр Борисов олы қонық болбадақ ден әтер. Әме ковид туғынанды, әме коруына дуде біттірігер. Мен ұтар әтем әте, тоға дейтаққа бұл наға ұтчу бачы ковид туғынан болбадақ. Бұл сериал сығын туғынан. Білден тұрар әйте карантин кемегер бары жия қатынан орбыттыр әйте. Жа онына ағыланар жа. Кем қайдақ, туаққа қайдақ, кемеғі қайдақ сығын ағын. Ол туғына. Өл егер сығын туғына. Олар ол сериал.
Аттах сулах артистары тенге саңа қолынан көрөтчілер әме балылар. Сақы гимназиятын 11-іс қылағын өрін әчті Саяны Никитина Аммаңна гэдін кинаға ұхылынна. Кені иннеке олағын кинай гэдін күттесі бәстер бағылағы. Оның бұ опыт едені бағылырға әл бағы берие. Мен әскіламыз дердақ біне кинорежиссер тоғы көр барықпын бағарабын. Оны бұл сериал меға ұлықан опыт берді. Қайтақ режиссер үлелерін тұғын ұқты ақпыттарын бардың көрдім. Түйт неделі ұстаты көстіуқтайық саңа сериалға үгі сұл бейтін ұлығын түгеннерін майғына тұйғам. Маңнайғы таптал істің сұхын доғырдығу, оны күтті дөспәт болу барыта қатаны сериалға көстіуғам. Итіні барытын әдір режиссер Радамира Фанасева ұстан монтаждан 16 серияға ар-аран ұқытта. Но бейі бұл саңа сериал бұтынан білген олары бұл саңа геройдары көрі өкқұт, саңа әрейдері көрі өкқұт. Оныттың бұл көстен әс бұл сериалдың олық ұраты атын темпатынан, жанрынан, сюжетінан олық ұраты болуға, ұңғуытынан, мантағынан дағынат, тұнынды көрі өтчілер әме білетектері де аңы бұн. Қаз бірді саңа тақсы бұл сериал кәнді көрі өтчі ұрытар санатын сұрыер. Бұда кейіне тұла әтегетен қайар түс орды қарылан ұғылы бұтын, сақалы сериал Инстаграм сирейгер қалылар ұрғытын күтәлілер. Иван Яковлев жолсынан кентеп саға телевидениетті Джокускай. Бұлғымтығы тегін мақтанабыт, үйті өрі білдері бағарабыт, көрсе қадері.